La légende de Popocatépetl et Iztaccíhuatl. Il était une fois au cœur de l'ancien Mexique, une terre bercée par la grandeur des civilisations précolombiennes, un peuple que l'on appelle aujourd'hui les Aztèques. Ces peuples, bâtisseurs de cités majestueuses comme Tenochtitlan, vivaient en harmonie avec une nature puissante et imprévisible, où les volcans, les lacs et les montagnes semblaient porter des âmes et des histoires anciennes. Parmi les nombreux mythes transmis de génération en génération, l'un des plus tendres et poignants est celui de Popocatépetl et Iztaccíhuatl. Cette légende, née bien avant la conquête espagnole, raconte l'amour profond entre un valeureux guerrier et une belle princesse, dont la destinée fut scellée par le destin et dont l'amour perdure encore, figé dans les montagnes. L'histoire commence dans un royaume puissant dirigé par un empereur respecté. Sa fille, la princesse Iztaccíhuatl, était célèbre pour sa beauté incomparable. On disait qu'elle avait la douceur des fleurs de la vallée et la blancheur éclatante des sommets enneigés. Nombreux étaient ceux qui cherchaient à gagner son cœur, mais elle n'aimait qu'un seul homme, Popocatépetl, un jeune guerrier aussi courageux que droit, connu pour son habileté au combat et sa loyauté envers son peuple. Le bonheur semblait à portée de main. Avant de pouvoir épouser la princesse, Popocatépetl dut partir en guerre contre un peuple ennemi, afin de défendre son royaume. Avant son départ, il alla trouver l'empereur et demanda la main d'Iztaccíhuatl. L'empereur, fier mais prudent, accepta, à condition que le jeune homme revienne victorieux. Le guerrier promit de revenir, et Iztaccíhuatl lui jura de l'attendre. Elle lui offrit un fin ruban tissé de ses propres mains que Popocatépetl porta fièrement sur lui comme un talisman contre le malheur. Mais le destin est parfois cruel. Alors que Popocatépetl combattait loin de sa terre natale, un rival jaloux, amoureux lui aussi de la princesse, décida de répandre une terrible rumeur. Il annonça que Popocatépetl était tombé au combat. Le cœur d'Iztaccíhuatl, accablé par le chagrin, ne supporta pas la douleur. Jour après jour, la tristesse l'affaiblit, jusqu'à ce qu'elle meure de désespoir, sans jamais avoir revu son bien-aimé. Lorsque Popocatépetl revint, victorieux et plein d'espoir, il trouva son monde anéanti. La mort d'Iztaccíhuatl lui brisa l'âme. Refusant de la laisser seule, même dans la mort, il prit son corps inerte dans ses bras et quitta la cité. Il marcha longtemps, à travers les vallées et les montagnes, jusqu'à atteindre un lieu isolé, loin des regards humains. Là, il fit construire un immense tombeau en rassemblant 10 collines pour former une haute montagne. Sur ce sommet, il déposa doucement le corps d'Iztaccíhuatl. Puis, consumé par le chagrin, il s'agenouilla à ses côtés, tenant une torche allumée dans ses mains. Cette flamme, fragile mais vivace, symbolisait l'amour éternel qu'il portait à sa bien-aimée, un amour qu'il jurait de ne jamais laisser s'éteindre. Les dieux, émus par tant de fidélité, décidèrent de les transformer en montagnes. Iztaccíhuatl devint une montagne allongée, sa silhouette paisible semblant dormir sous un épais manteau de neige. À ses côtés, Popocatépetl fut changé en volcan, son sommet fumant encore, rappelant la torche qu'il n'avait jamais abandonnée, gardant pour l'éternité la flamme de son amour. Ainsi naquirent 2 des montagnes les plus célèbres du Mexique. Iztaccíhuatl, que l'on surnomme encore aujourd'hui la femme endormie, et la montagne qui fume. Même aujourd'hui, les habitants de la vallée de Mexico racontent que, lorsque Popocatépetl crache de la fumée, c'est parce que son cœur brûle encore d'amour et de chagrin
pour Iztaccíhuatl. Malgré les siècles écoulés, malgré les changements du monde, leur amour demeure, figé dans la pierre et la neige, défiant le temps. Ce mythe, transmis par la tradition orale, trouve ses racines dans les croyances et la vision du monde aztèque, où la nature et les émotions humaines étaient étroitement liées. Il nous enseigne la force d'un amour fidèle, capable de survivre à la mort elle-même, et nous rappelle que parfois, les plus grands monuments d'amour sont silencieux et éternels.